go. Ningchingthem. Hoi. Cha, in dom no tong ka nao. Ale kan dop ni. Nge pu, sina nga. Sina nga. Sugar free la ta na? Sugar free la ta. Na. Kipa um e nao. Kimi a boi kigong o. Nilhah lang houin kai kah hin Heulin kom ka pha te. Ichi khat ahin. Aman jong na mu nom di hin na. Alu dol na to le, nidang le na ong hin. Chi thei chu, chi thei chu. Nilhah lang houin kai kah in na. Ga pha va te taona khat ga mang u te. Hung kibon in lang. Don. Hinkho ka kilop nai. Da ka chi di. Thanam. Gari neo a vang chu speed. Speed ngai. Pai chu. Ipi ham o, kei chu kon ipi an se na ti mo. Bebe min jan hia, video na upload chan vet na, phone in bol a, heu chun sum lut na hi hen lang a, hi jong le, ijat lut jong le, a khamul che ding le, a sam che ding chu, lungset tah in mi kiche ro tete hen, ati e, ai da chun nangin sei ne, ken jong ka sei sei jing a che lou he, phone bol in lang sei ne ka ti chu. Ti ta le. Chi ti ta ma. Ka chi a ne no. Ai, zu koi kom ta. Ila, hui ni bon ai kai diu ya na. Ka tian chu to boi. Ka phone ni hol do. Ni ko a. Ni kisuthing ser ser ta o bai. Ajing chu kilung ta nai. Okay, sir. Vajing kalhung e. Kena, te ta. Ta. Lu do. Haulian. No mu nam. Keng ko kisun ha ta ding. Nungah khat in na topi hi la. Koi koi na um ham a. Kou la. Wa cha om dan solo. Sa hung kidon chai a. Chi film na vet ham. Na kimu khat ta hin, na lu chu pha pha nam. Kipa me tuni ka koma nong, i kimu jong, i kimu khat ta hin, chibai na nan bol nge. Cho na. Ata lung lung a kiboi a. Insunga jong kichat kha lou e te le. Ka kisei mo dan dan. Pha pha hi nam, na lu chu pha pha hi nam. Ka pha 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 na chu. Wa pha poi kiti dam na. Ina mu om sanga nikho tha numei nikho tha kham kham kikimu a. Kipa ume, ka nao alu ju ana chohpi jui jui uvin lang. Chule tomato jong aju jui in. Chule alu neo te, alu lin te, atha te, alui te jong dimset. Kopi jong ti ta. Kopi jong hi nalai. Atah le Meitei pati khom kiti ho jong hi kit nalai. Pias chanam. Pias chanam jong hi kit nalai. Ka viewer ho jouse, ka nao alu choh hi, alu ju hi, ana selpi jui uvin lang, ana chohpi jui uvin e, ti chu ka hin tipna ahi e. Ang chan dan hi Heulian hin ju le thim yuri bui la. Kei jong khatvei beh hung kijuh hen kitia, kei la hung kipotdoh thei mong mong talou, kihat mo che che a, hitia hinkho kimang ta. Nangho jouse taona ngaichat pumin taona kahin nei e. Kei le heu le ni ka man na. Hei ha. As, Thangcha, na hi, heu, heu ni ti vangin, na sam sao toh, na nemul sao toh, na khamul sao toh. Na kihol ha va lou ahile vang chu, Kimi toh hin pu cha na ba hon ding, pa cha jong hi, hitalou bia pu cha na kiba hon ding, injo kha le nan dalha ta ve en lang le, avang si ding. Kiphat lam hi ta na lei len lang Pathen sei. Mi jong asei ji na chu lei len. Aya, dalha ti bang chu kei dalha le vang si. Ka vang si lou le ma vang si ni. Aya. Ya, khulanga, Chingkangphai ko mana chu. EOC, Kongchom ho, Lingsiphai te na, Vaiphei ho, Pute Vaiphei ho hon. Revival Crusade, speaker a hung tip ui chu. Ahi jingkah langa hi mata hung thim un tin kei kana tho gei. Ahi Kimi hi tho ya chu amaho hi cha na ompi in tin le. Cha na don so Kimi hung a le kei hung tho ro, ka hung tho ro le. Ana kitung chal chu le vin tin ka hung potdoh khu. Kei hung tu tabang ai ka mul thim hi chu. Chanu phal tah na nei e. Ai ti cha. Kimi ka chanu a seu chu. Beilam di he, he ti chu. Hai vanga, a kinep thei behseh lou pi ja ma jong phan a cha. Ta upai um talou pi la, gal um masanga, na sam la, Gentile thetna, na khamul la um lou, na nemul la um lou, na hoi dan dan chu ka vet le, kei jong lungmonna nasatah ka nei chu. Chu chu gal um masang hi ana. Gal um masanga chu ka ti. Ta hi ka te, heu ni ti, ni ti vang ai, kiroi mo che, kiroi mo che in um in na, upai um thang. Ai. Chomkhat he pu nen kiti bei. Ka chu me, no, hi ka suhlak ngo ti na hi bou chu. Ka kipah e, Kimi jong dol a tou jeh in ka puidoh khat ahi in. Ka upa Galhamun ti ding ham. Ama hi lupna hi tia hi anga um jing ahin. Ka vah vah le ka ga che ji nan, Kimi ka pui khat ahi nei le. Kimi toh ka ga che lhon a, ka ga lhamun lhon ahin. Keiho hin tua hi ipi ipi ka neh diu tam. Taona mang khom uvin ka ting. Ka kipah in, ken achaina ka sem jing ding anom hin, heu koma hung touvin lang. Nangni hi, anjo a heu nan sei dan chu, alu ju lang ngan chang na sei hon in. Sun tin chibai jan tin mang pha nangni na sei hon na pha e. Apha e. Kipa um e boi. Na alu ju, na natoh, na nathamna, na u in jong sotna pan in asei tan. Kei na upa hi le hiti hi kahi tan, kei jong kahung nom in kahung thei tapon. Hiti ahi jeh chun tuni nikho in nang keiman kahung vil masat sang sang in nang nei hung vil masa jon ahile, na chunga kipa thu kahin sei in, chule, na alu ju, na natoh, na nathamna, mi lungset, mi ngailut hung chang in lang, Pathen in phatthei nahin boh teitei hen. Ka kipah e, heu, phatthei nei boh. Na kam lhum kei in tin, kei jong, mi ngailutna kichang in tin, tamtah tah kikhong in tin, nang jong Pathen in phatthei na boh hen. Kipa um e. Hiche video ana ve ho jouse, nabonchauvin damsel sel uvin lang, ikimuto kit tokah laise uvin, nabonchauvin, sun tin chibai, jan tin mangpha.